Nws xoos ces loj liab ploog no xwb, tom dej nyab liaj tas thiab na. Nej ntsia, peb cov liaj tom nyab tas los yog tib tug nab xoos loj no xwb. Ntws pem no los. Ua yog ntuj los los nag ces peb twb sau tsis laib li os lawm ces los nag tau ob hnub ob hmos no thiab ces peb yeej tsis tuaj kov cov nplej no li thiab os ces rov qab los thaij thaij no tso peb saib ua ke. Hnub ntawd ces ntuj los nag ces nej ntsia dej twb rov qab los teev tag zoo li no tsi ntawm cov liaj os. Ho nej ntsia cov nplej peb muab hlais khaum saum cov quav nyab ces cov poob los nws poob tag rau hauv, cov tsis poob los kuj tsis tau poob tab sis yog cas tsev no los ua los nplej twb rau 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 dej twb tuaj ntxeev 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 mob laug tag xyoo no los ua los tseem zoo no thiab ntshe hnub no rov qab tuaj ntxeev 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 thiab lawm. Saib cov nplej no mob hlwb dhau li os. Hnub ces peb kuj tuaj sau ces sau tsis yeej mus pov tom lub pawg tom no ces cia muab tso ib koos ib koos ntswg liag muab ntaub vov no xwb ces suam pem no ces kuj sau tag na, tag nrho suam pem no thiab ob hawv puag saum nyuj noj noj no na. Ces sau tag los lawm ces tshuav kiag puag tom ib lub pawg nplej txhim xiav tom no, kab zaj no los rau cov no. Ces ua yog cov niag nplej no ces ua ces mob taub hau tshaj li os. Ntsia qhov tsaus dej los tsaus dej tag li no. Ces yus tuaj saib thiaj paub nrhiav neeg tuaj pab yus ntsaig cov nplej no tawm thiab pab tu thiab. Cov nplej no mas ntuj tsis paub hais li os lawm. Nej ntsia saib zoo no xwb es xyov yog ua cas li os. Yuav muab tshem tawm tso saum ntswg liag xwb cov no. Nej ntsia tsaus dej no tawm. Tej teg ces zoo no xwb, tsaus dej cuag cas no xwb tiag. Ces cia nyoo li os, ua liaj tsawg xyoo los zoo no xwb. Yuav tuaj muab tshem thiab, yus tshem los yeej tshem tsis tas npaum li cov liaj zoo no na. Yuav tsum tau ntiav neeg tuaj pab tshem thiab thiaj li tsis mob mob duav thiaj tsis laj tshem vim tias lawv tshem coj los tso ziab puag saum ntswg liag saum no xwb. Tsaus dej no tas li os. Ces tsis pom qab hais li os, cas yuav yam nkaus li thaum cog liaj tej ntawd thiab. Nplej ces lwj rhi no xwb, mob taub hau tshaj li os. Tuaj tsom nplej nej saib thiab thiaj paub tias yuav tuaj yuav nrhiav neeg tuaj pab tsaws cov nplej no tshem cov nplej no li cas rau cas thiab. Yuav ntsia peb tus faim ces pob los sab tom no ces twb tu tag tsheej toom ntswg liag ces peb cia nqa nab tsaj tuaj yawm av ces muab coj los puab thaiv no xwb. Dej loj loj ces tseem xwb los tom tej no tib si li thiab. Ib co teg twg tes tsaus dej rhawv no xwb ces cov tsis tsaus ces tsawg tsawg xwb. Xyoo no ces zoo yam nkaus tsev no thiab xyoo no. Cog ntub tag no nkaus, yus lam pw ib hmos xwb yus yeej xav tias tag kis sawv tuaj ces xyov tes nplej yuav zoo li cas li. Muaj muaj moo yog phob yom. Nws ntsia seb cuag no xwb. Tsheej tsev tsheej tsev tsheej teg tsheej teg nplej ces tsau tag no hauv hav dej xwb. Kab no twb yog kab kuv hlais sav phob. Ua dej phwj yug no na. Dej loj dhau yom. Vim tias tus moos los loj heev, nej ntsia lawm cov tsis tau hlais sab tom no ces qaug tag no, nej ntsia dej ces nyab ci nplav tom no. Ho dej ces cuag no, ntshe rov qab cais dua tshiab yom phob yom. Nim no tag kis yuav cas lawv tuaj pav na los lawv tshem cov no. Ntsia dej ces si lawm no. Ub, muaj khib nyiab ntau luaj li thiab. Muab tsaug tsaug tso, muab tes nplej ko tsaug tsaug tso phob. Saib nws tseem tshem. Seb, khib nyiab ces paug tag ces dej ces si laws cuag no tiag. Tsis muab tso saum ntswg liag phov, es kuv mam los nrog koj tshem. Ua yuv, haib tiag tiag li. Muab ziab kiag saum ntswg liag no. Ua yuv, ua ko los yeej rov qab caus xwb. Hnyav rau yog ib yam tias ntub dej. Seb yawg no yuav ua cas, yawg no daig liaj. Ntau neeg tuaj ua xwb, tsaus dej tag zoo no li. Xyov yog ua cas li. Muaj moo dhau, ua liaj no tsawg xyoo yeej zoo no xwb yuav cas koj txiv. Ntsia tej teg no seb, saum dej tag. Ntsia ntsia yus kuj rov qab hlub yus ob me niam txiv thiab. Ces tsis paub ua cas npau taws los npau, thaum txaus luag los txaus luag li yom. Cas koj pheej nyiam muab dej liaj coj los so plaub hau ne? Yog no yom. No lawv tuaj saib liaj ib yam xwb. Nplog npau taws kawg thiab, dej hnyav liaj tag mas nplog chim kawg. Lawv cov no ces cov tsis tau hlais os cov no na. Yeej ntse huab ib tseem tsis tau tshem tab sis nkaus lub ntuj yeej kab thiab mas. Cov no cov tsis tau hlais, ces cov hlais tas ces kuj yog peb cov no. Ces kuv coj nej peb pais saib cov kwj ha seb zoo cas. Cov no ces hais tsis hais los yeej tsaus dej tag zoo no ces ntshe kawg mus nrhiav neeg tuaj nrog yus tshem tawm thiab xwb lawm. Cov teg nplej no ces tsis xav hais li os, tsaus txhua txhua tsev los yog li thiab xwb os. Tsaus tas no, ntshe ziab ob hnub saum ntej no seb zoo cas, yuav tuaj muab tshem kom tas. Nej saib seb wb peb theem siab no hlais tas ces tsom los theem qis tsuj tus ntswg liag saib. Theem siab no thaij tso tsom theem qis, nws ntsia dej twb rov qab nyab tag li no lawm. Puas yog? Nej ntsia tus zam no tus dej nab xoos daj rhuv liab ploog ho zoo no xwb. Yuav luag phwj puas yog? Haib tiag tiag. As tab lais tiag yog phob yog. Nim nej ntsia cov hawv liaj no twb cov dej muab nyab tuag tag, es lub xyoo los nag tau 10 hnub 10 hmo ntawd na, es thiaj ua dej liab ploog no xwb, theem no theem qis. Ces kuv tuaj saum tus ntswg liag theem siab no thaij mus rau theem qis. Ces peb pais saib zog pem toj pem no seb zoo cas thiab os. No ces kuj yog theem qis dej muab nyab tuag tag. Hauv no ces tsis muaj nplej li, hauv dej liab ploog no na. Ho cov no ces nplej kuj ntxeem ntxeem ces kuj laib qho tsob no tab sis nws txhawv do tas li thiab ces pom nab nplej ces co ntoo ntoom ib yam nej pom no xwb. Tab dej tseem los muab nyab zoo no tas. Nag hmo ces kuv tus txiv tsev tuaj saib ces nws tias dej ces loj tshaj plaws li no nag hmo na. Dej los ces vim tias puag pem qhov tsob ntoo pem no ces dej pheej nyiam phwj puag tom tus ntug nab xoos tus dej daj. Kuv tsom tsom sab nrad nej saib ces nws muaj ib qho phwj puag pem no los ces los nyab cov nplej no ua ntu zus ces thiaj tsis laib nplej li os nej ntsia. Peb cov liaj no ces xiam tag ntau heev li os. Av liab ploog theem hauv no ces ua tas nyiaj dawb dawb xwb tsis laib txog ib yam dab tsi. Theem hauv no na, ntiav zog theem hauv no xwb es 20 leej cog ib hnub twb yuav luag tsis tas thiab theem hauv no. Ces yeej xiam tag nrho. Yog txhob ua ntawd mas theem hauv no mas 50 60 nab mas tsis poob li. Ua theem hauv no them nplog xwb ces twb tau os. Ces theem saum toj saum kuv thaij saum no na ces yus ho twb laib rau yus thiab na sis yus ces tsis paub tias xyov yog cas li lawv pom qab tham li os. Ces zoo no. Nej ntsia dej tsam los loj mus nkaus no nag hmo haj yam loj no kuv tus txiv tsev na. Xyoo no ces theem hauv qab ces laib kiag plaub hawb xwb na. Laib kiag hawb loj sab pem thiab hawb no thiab, ob hawb tsov sab tid xwb. Tab mas cov no ces txhawv dos tag ces nplej tsis zoo npaum li cov tsis tau txhawv dos. Nws nyob rau sab saum no peb hlais saum no na, vim tias thaum no mas dej muab nyab haib dhau ces heev kawg seb hauv no seb puas laib li tsib rau nab los 10 nab tej ntawd ces twb laib ntau tshaj plaws. Vim tias nej ntsia dej muab nyab tag ces zoo no xwb tiag. Yeej txhawv tsis tau nplej os, nyuam qhuav hlav zom lub zaws no hnub ntshe lawv muab zaws coj pub qaib xwb los cov niag nyuam qhuav hlav zom zaws no. Dej nyab ib mos nroj tuag tag yog. Ntsia peb hawb teg dej nyab kiag tag nrho ces nplej tuag tag ces ua kiag lub pas noom pas ntses no xwb hawb loj no na. Tsis muaj hauj lwm ua. Khuv koj tau. Ces peb sib ntsib me no xwb os cov phooj cov ywg, es cia seb ib ob hnub no seb muab nplej ua seb ua tau cas mam li ho thaij rau peb sawv daws tau saib ua ke thiab.